Shwmae, Ioan dwi, a chroeso i Fwrdd Twristiaeth Hansh. Enw gwreiddiol y dre oedd Castell Coch yng Ngwern Fôr. Rwan te, nath hwn ddim para am ddau reswm. Un, oedd o rhy hir, a dau, oedd ceffylau di-Gymraeg yn cwyno bod nhw'n drysu wrth weld yr enw gwreiddiol ar yr arwydd ar y ffordd fewn i'r dre, ac yn sbinio ffwrdd o'r ffordd. Sa rhywun yn deud wrth chi heddiw, 'swn nhw byth yn credu chi. Cofeb Tom Price di hwn. Gyrrwr F1 o'r dre oedd ar ei ffordd i ennill Grand Prix De Affrica yn 1977, ond yn anffodus iawn, mi gafodd o'i ladd mewn damwain. Jyst dychmygwch. Yn lle Niki Lauda, sa'r ffilm Rush di gallu bod amdan Tom Price versus James Hunt. Carchar Rhuthun. Enwog am ddau beth. Un, dychryn y shit allan o blant Cymru pan ath rhaglen Ofn i weld y lle yn oes aur Planed Plant. A dau, y carcharor, coch bach y Bala. Rwan nath o ddianc o'r carchar trwy gloddio trwy llawr ei gell a wedyn cerdded trwy drws tra oedd y staff yn cael swper. A nath o anghofio cau drws. Gadael uffon o ddrafft i bobl arall. Top dre! Rwan te, lot o bethau pwysig fama. Mae gennych chi cloc y dre, y roundabout mae pawb yn ei gysau, a wedyn draw fan cw mae gennych chi siop nain. Rwan te, dyna lle cafodd y fersiynau cynta o hen wlad fy nhadau ei argraffu. Ond erbyn hyn, mond ceramics a balloons a cardiau i'r tourists sydd genno fo. Unbelievable. Yr hen lys. Dyddio nôl i'r pumed ganrif ar ddeg. Chi'n gweld pren gwreiddiol, cerrig gwreiddiol, bin cyngor Sir Ddinbych. Hollol wreiddiol. Rwan te, fama, dyn ni'n dathlu gŵyl top dre Rhuthun. Fatha tafwyl mewn lot o ffyrdd, ond gwell. Gennych chi gwrw da, miwsig, class, plant bach annoying yn eu cartwheels ar y gwair, A mamau dosbarth canol ag athrawon yn taflu bras nhw at Bryn Fôn. Glywsoch chi rioed am y Seven Wonders of Rhuthun? Na, na fi na chwaith. Ond mae gen ni'r Seven Eyes of Rhuthun. Y Conservative Club. Pawb di weld o? Ideal. Awe. Llyfrgell Rhuthun. Tip i chi. Peidiwch byth â dwyn llyfr o Lyfrgell Rhuthun, achos unwaith da chi allan o drysau yna yn gwneud eich getaway, da chi'n mewn lle mwyaf ideal i redeg heibio. Gorsaf heddlu. Rwan te, ath yr hen wlad i'r tade, ond be gafodd y mame? Wel y foel ynde, a dyna hi draw ancw, moel famau. A dyna ni, Rhuthun. Reit, sgwisiwch fi, dwi off nôl adre i gyffylliog lle dwi'n byw. Lle mae bach yn shit. Leiciwch, subscribiwch, hynny i gyd. Ia, diolch yn fawr i chi.